Hata itigo bongiti lagera mapema. Mwara nyorire mwategera TV chi radio ntu atware segi ntu abwate segi na wa MCA aba MCA bari batarata ni because of greed. Abantu na kura bakabwatana bagachanga kibeza bakaira ba MCA Mombasa noya asire bakabaka na chinyomba bakabakira riziko bakonyanya chimbori bari bange giridi bakagore narrative y'abantu bari nabwete chikora akaro bagora bono oise korigererie esegi babwate none chiriso nchogo imbichi ngabana chiarengo ebintu barigete kare bibyarenge bya 19 bunie ina tinda akore edukwota yansina ni asago naende na aba MCA na ubakuru chibesa chikwagache naende bachago employment na binde bitabwate magoro yesegi yo yarenge n'abantu nabwete chikura nabande ko rusiku batade ujote na chikura bakaigerera chinko ekarora kana Nyamira yagire nonye no yore ngai na iro bamate ni Nyamira ne account y'Ekisegi egiye talibo. We have always done very well. When industrial park, we were the first one in the country. Kolonji Industrial Park. Chi program to put the agriculture, particularly on soil testing, na milk production. Yotori mutu wasabandi. Wasabandi abana wedi chikura. Yoba arocho mondo ya energy program witu tamo turbaneti. Ndoja kumunyara. Lakini tigamba tebiga. Nje toko nyara onturbania. Ikiagara mutunde geroti. The manifesto ya na ile clear ngona kujerigerera ngona boutique. So that year 2027 mbarake kena kina aba promised neke na kio na akorire. Uchaguzi ya bei ya ino. Ege ndonda abatebi. Kina ababwete chikora. Nkimuta aganyere 2027. Anya moraba ngwana. Ozengaki. Bako banya. Mumanyo otomake litwenze. Ekiya ino motori egete. Abande bachori rwase bakare. Batigere chigasi cyabo. Bachire kuri na Nyamira kende nkeya. Unokonga yote umuntu chokonyo umuntu yomo ubugamune ngokege nyoreke yuma. Ngoko yabe kerigena, isn't it? In senator. Nondo chori rwe mochumbale ochikorige naenda nyore constituency yaene ere magega kubwe chinde. Inchata diko rushia makosa yata hiyo lakini bwebire gasi yae. Asibari wa chore tue. Na nje na chore tue. Yongo wate ba senator. Okwane yenta kama. Mara gagwata kibari na taona uchura mna chingo ko cha bekeri gena kenyoreke yima. Na bari agwate bayizi iwo akonyiro omuntu tagotangaza omwana bw'omuntu ebarasendo wocha naliko omwana nyagete ebarasendo wocha nje ngonyagete bokimakoragera ngokure abantu twakonyire mbarenga ngeti nabange lakini toko batangaza
yokoriko mwana w'omuntu nende mutangasererwe onye omwana orenge kachinda chimuriete wachi kwa musibi obwende nero gotarira tenda memba enda kusaka tira na senator tinda kwana buya naende linde lyo esanse na bali bakondwa ndi bali nagwete chikura ngakitoko rusinyariwo sebile lako genda ndetere bintu cha Nairobi na noko some bintu yamanya accusation ngirije tarasoma ntoma ete no ta ete 2027 undita wo kan suka bali bakonya ntari ko bakana egazine nyinge ngonye konya abantu tano lakini nomwe misiyate ba ngiye kobero kongo nyamenu ebere esene to chorire obe kongo nyamenu ebere to gotenera borongo kolega siao no bwento ja assembly waisaranza ono ento isaia kwa iti abantu ba assembly lakini ngwana gocha bono nchomorigete ndetera masakarayo nonyego wajitagete tokuraga asiao yo moseneta nima ete no somete lakini amasomo nkobane ne maana onyetori ko yatumie njere ngaine na tware maana seneta korega asiao tigakona go choini abantu bakomburuga na nje tigakorega asiane taribo asaba MCA bari bagore twe mbara to techi besene ngaba etwe batebe bachiatanira abangire basumboke tekese kenyoro oseraki ntuna otokoteba na otokobabera lakini otora baba bari ko forget otora baba bari ko forget. We can forgive but we cannot forget. Taro toba bere tuaba bere lakini tuere namba toboroka tuere wana ino ya wa tell forget ye ndoma tena njeni okoro ase kenyoro na bora unyagete no morogi na bora mwabere lakini nonya ale kweba bori lakini rende tigabache tokoregas amo tokoregas ama ke atwensinto chorire tokorera bana inchu bato chorire gas ndango chokora umuchumbe uitasitote ne inokoro kwa stimu gaka who is my friend for a long time gaka beire kwitiga ngo mwengaka ona kajana nendo utambeire mwanja makwanye biamono safe njoko ni antabao asante.